meic guayna ta Khrista zanc khou ruina mi tuang channel khou welcome sw e. Asei ruina reyliangmei swna mi tuang channel hei nang join swna bam e tw e thei, nzianlouna subscribe swlou o, share swlou o twna heikumna request swlou ni e. Ai ruina tamhmei hei media tuang through khou ruina Ravguangc tuang latkaeng hei chu tang makmei nunc khou tichulou khang, thay tang makmei nunc khou tithaylou khang twna heikumna taanna bam bammei tuang e. Mi tuang vision hei guang tang khang nangniw tuang support mpeyna kha kage nai e twna heikumna salou ni pi tuang the. Cho, sei hei mi tuang video khou tongues tuang luan khou study aniu meic guayna sw khou, thowkumhmei thay nimei nunc nai e tw e thei, confuse na bammei nai e tw e thei, share swlouna pu o twna heikumna kaluai dana salou ni pi tuang the. Tongues tuang luan khou maansei mpeyna confuse na bam bammei ta ai ariulou e. Gaanvsaekc rui sa e, tongues twna sa bammei hei gibberish, nonsense, kabam makmei tuang de, dinclatmei tuang de, nthiammei tuang de twna heikumna sa kasina bam bammei ni ai chulou e. Gaanvsaekc ruina tongues twna sa bammei hei gay de, lani de, kummei zauc tiki ai ruina sa bam ti thei, ai ruina tongues khou kalum bam ti thei, meic nunc ruina ata ninglatlou nuh e. Kumna atuang reputation sw kasi nuh e, atuang dignity sw kabiu nuh e twna heikumna reject sw bammei ni nai e. YouTube khou ramei the books khou tongues hei oppose sw bammei nunc ruina sazin sazaloumei khou tw ruina reject sw bammei mpeyna kha heikumna nai e. Gaanvsaekc ruina object swna heikumna sa e, tongues twna sa bammei hei meic guayna khang tiiloumei tuang kaipat ramh mak ge, special Christian nunc khang tiiloumei tuang de twna sa e. Tongues hei apostle tuang era, apostle tuang ganv khou tw ruina cease sw kan the. Bumaengh tuang kaipat hei early Christian, early churches nunc khang na kha tiiloumei tuang de. Christian tuang ravchap hei tipna lingthau nuh khang ruina, Ravguangc ruina matak khatna tiiloumei tuang kaipat de twna sa bammei ni chu e. Gaanvsaekc ruina apostle nunc ruina Acts tuang book khou sa kamei tuang tongues ti hei thu maansei tuang lat de. Heikumna maansei ruina katuang katuang lat khou sw pat kan de. Ntau tongues twna sa bammei kaguay hei thu gibberish, gaeng makmei tuang de, kabam makmei tuang de, nthiammei ruina sinswna sa bam gaymei tuang de. Ramei tha heresy, dinclatmei tuang riakdin practice sw bammei tuang de twna sa bammei ni ai chulou e. Mi zauc tiki asei hei heikumna mi tuang video khou tongues tuang lam khou dinc thanna dinclou ni e. Kumna asei hei mi tuang video khou tongues tuang lam khou in-depth study sw kai mak khou mi hei clarify swlou rey ni e. Tongues tuang lam khou ai ruina dinc bam pu the tw puna ata lalalou rio. Tongues sa makmei guay ta secondary Christian de twna ning kaimei tuang ni mak ge. Tongues sa bammei nunc hei special Christian, superior Christian the twna samei tuang ni ramh mak ge. Tongues sa mak ge tw thei nang khou Bumaengh Nthanmei lungclou ti mak nga de twna samei tuang ni ramh mak ge. Nang tingkauh tat ni tuang ramh mak ge twna samei tuang ni ramh mak ge. Aniu meic guayna thay e, Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei paan ruina ringh bam hei laatowmei tuang de. Jisu khou lwmloumei paan ruina Ravguangc na swtowmei tuang de. Tongues samei zaeng rui ramh mak ge twmei ta salou ni pi tuang the. Kumna tongues sa puna baihmei Christian nunc khang suang superior sw the, sa makmei guay ta inferior sw the twmei tuang ni ramh mak ge. Giugaeng sw khang ni mak ge. Mi kaguay hei Ravguangc tuang zauzian paan khou ruina tiilou bammei tuang kaipat na de mi hei. So meic guay tei misunderstand sw mak khang clarify swlou rey ni pi tuang the. Kummei tw thei ntau thu tongues twmei hei tabui cho twmei ta aniu kathay zauclou khou, tongues twmei tuang latkaeng hei Greekmei tuang latkaeng glossolalia twmei latkaeng khou rui guangmei tuang e. Glossa twmei ruina tongues ramh mak ge tu tha language ta sa tuang e. Kumna lalia twmei ruina to speak ta tuang e. Glossolalia twmei tuang kaba hei Bumaengh Nthanmei ruina supernaturally maansei ruina thay makmei tuang lat ta tithayloumei ram ta tisaloumei ta samei tuang e. Aniu maansei mpeyna ruina ning e, tongues twna sa bammei hei kazat akhatna de twna ning e. Kiu ramh mak ge, Bible khou tongues twna samei hei kazat padeih nai e. First Corinthians chapter 12 tuang verse 10 khou mi kumna sa e, different kinds of tongues twna sa e. Bible version kasei khou ruina various kinds of tongues twna sa pun e. Kansei khou ruina varieties of tongues twna sa pun e. Mei kaba thu tabui, tongues twna sa bammei hei kazat mpeyna nai e twna sa tuang e. Kumna tongues tuang luan khou interpret sw chuyna ramhmei tu thei, dinc chuyna, dinc than thik thena dinclou mak ti khou ruina confusion hei naina bam bammei tuang e. Gaanvsaekc rui kakhan e, tongues tw bammei ruina church khou division mpeyna phungc guang e twna sa e. Nzianmei thiu, tongues ruina division khatna sini phungc guang mak ge. Tongues tuang luan khou confusion naimei ruina de, thay nthan makmei ruina de, division phungc guangmei hei. Tongues ruina khatna sini church khou division khat si phungc guang mak ge twna heikumna salou ni pi tuang the. So, tau thu kamei tu thei tongues sa bammei kazat padeih naimei nunc kiu akumh kumhmei nunc cho? Reymei khou, tongues as a sign, sw nsinloumei tuang swna tiiloumei, tisaloumei tuang zat akhat nai e. Apostle nunc ramhmei thei ziap nunc ruina upper room khou rav kalumna bam bammei ganv khou Bumaengh Nthanmei kaniw khou guanglou khwan e. Kumna Bumaengh Nthanmei paan rui kaniw rui thay makmei lat khou kaniw sa thau khwan e. Tabui kumh khang meic nungc tei, meic bam khou tei mi tuang tongues tei tisalou tuang Ravguangc ruina. Meic ganv khou tei Jihudimei nunc hei kandih bam baih baih thangc ruina lungcmei nunc hei Jerusalem khou rav kalum khang guang bam khwan e. Kumna meic nunc hei Jisu twmeipu lungc guang e twmei ni kaniw thay mak ge. Internet mak ge, radio mak ge, TV mak ge, broadcasting network khatna sini mak ge meic ganv khou ta. Kum tina kaniw hei Jisu lungc guang e twmei tuang cham ni thay mak nga bam bam gay khwan e. Kum tina meic nunc khou sign swna, sw nsinloumei tuang taanv swna tiilialoumei tuang e, tisaloumei tuang e. Jerusalem khou guang bammei pilgrims hei nunc pang hei, rav kalum bammei nunc pang hei, Ravguangc tuang latkaeng kathayna devout mpeyna kha ravchaptatmei nunc de. Kumna meic nunc khou muhzwng Joel ruina sa bammei dinc kasuaklouna bam bammei ta ntau thu guang tang the. Kumna aniu khamhmei tuang ganv khou lungc bammei tuang de the. Messiah twmeipu hei guang lungclou lana, aniu tuang paap khang thei lana, ringcthau dat kan the. Kumna Bumaengh Nthanmei bun kei puni e twna nriatlou bammei tei tau thu bun kei the twmei tuang sakhi sw khang tisaloumei tuang e twna sa e. Meic nungc tei maansei gaanv 3000 hei lwmlou khwan e twna sa e, kumna duilup khwan e twna kumna sa e. Mi tuang tongues zat hei Pentecost nungc tw ruina luai mak ge. Church history khou, revivals kaguay khou aniu ruina kathayna sw bam e tw thei how e. English thay makmei nunc rui English khou samei, Hindi thay makmei ruina Hindi khou samei, katuang katuang lat khou heikumna sw patmei mi kumhmei hei mpeyna kha naina lungc guang khwan e. Ntau ganv khou nganvna mi tuang tongues hei kabam asaekc saekc khou heikumna Ravguangc ruina, heikumna maansei nunc khang tiilouna sinswna bam bammei tuang mpeyna kha nai e. Number two, tongues sa bammei hei rav kalummei tuang swna sinsw bam khang ni Rav rui tiiloumei tuang kazat akhat nai dat di e. Mei tuang tongues hei private tongues ramei thei personal prayer language twna ni heikumna kau e. First Corinthians chapter 14 tuang verse 2 khatni verse 4 kata zauc e tw tha how e. For one who speak in a tongue speak not to men but to God. For no one understand him, but he utter mysteries in the spirit. The one who speak in the tongues build up himself. Tongues sa bammei kamei tw ruina maansei khou sa bammei tuang ram mak ge. Tiki Ravguangc khou kachu bammei tuang de twna sa e. Maansei ganv khatna rui sini kamei sa bammei ta thay mak ge twna sa e. Tiki Bumaengh khou kamei ntheiloupui tuang lat sa bammei tuang e twna sa e. Tongue sa bammei kamei tei karana kata build up, kasiamh thauna, titan thauna bam bammei tuang e twna kumna sa e. Now khou hei confuse sw khang nai e. Acts khou ziap nunc ruina sa kamei tuang tongues tei thu, kaniw rui sa patmei ganv khou Greeks meipu ruina Greeks mei lat khou chu pat e twna sa e. Hebrews meipu ni Hebrews mei lat khou chu pat tuang. Tiki ntaw First Corinthians chapter 14 tuang verse 2 le 4 khou sa dat bammei thu, maansei ganv khatna rui sini thay mak ge, Ravguangc na de twna kumna sa e. Sa bammeipu nganvna thay mak ge twna kumna sa e. So mei hei thu Ravguangc ruina prayer language, private tongues, Ravguangc ta kachu khangna tiiloumei tuang kaipat de mi hei thu. Kumna mei hei sarey kamei tuang tongues zat ta lena bye bye ta e tw tuang e. Sarey kamei tu ruina sign swna lwmlou makmei nunc khou tiiloumei tuang tongues zat akhat the. Kumna ntaw sa dat bammei tu ruina Ravguangc ta aniu ruina kalumpui ganv khou kachuna bam khang tiiloumei tuang tongues the tw tuang e. Maansei gaanvsaekc ruina, taw ganv khou tongue sa bammei thu kamei ni thay mak, meic baihmei ni thay mak. Apostle nunc rui sa kamei thu kaniw sa patmei ganv khou guang bammei guay ruina, chuloumei guay rui katuang katuang lat khou chu pat kan de twna sa bammei ta mei the. Tongues thei kazat bye bye na nai twna re tw tuang e. Kumna aniu ruina tongues khou kalumpui ganv khou, tongues sa bampui ganv khou kabah makpui tuang lat sa bammei tuang ram mak ge. We are speaking to God. Ravguangc ta aniu kachu bammei tuang de. Gaanvsaekc rui sa e, ai gan ta mak ge, nang ni gan ta mak ge. Yes, nang ni gan ta ni tuang ram e, ai ni gan ta ni tuang ram mak ge. Kalam kiu thu, mei hei Bumaengh tuang lat, Bumaengh ta kachu khang, spirit to spirit kachu khang tiiloumei tuang lat de. Bible khou nthanna sa e, For no one understand him twna sa e. Maansei ganv khatna rui sini gan ta mak ge twna sa e. So mei hei private tongues ta sa bammei tuang e, personal prayer language ta sa bammei tuang e tw tuang the. Kathumhmei khou ruina tongues with interpretations. Interpretation kazauh nipi tuang tongues samei kazat akhat nai dat e. Mei hei public ministry gift swna tiiloumei tuang e. Ministry, full time ministry taanv bammei nunc khang, Ravguangc ruina kapahloumei nunc khang heikumna tiiloumei tuang e, Bumaengh tuang kaipat swna. Mi tuang kaipat, mi tuang tongues zat hei First Corinthians chapter 12 tuang verse 10 khou aniu pa e ta how puni. Chapter 14 tuang verse 5 khou, verse 13 khou, verse 27 khatni 28 phau ta aniu pa e tw tha. Mi tuang tongues zat hei aniu how puni the tw tuang e. Kumna mei tuang tongues hei private tongues ram mak ge mi hei bai de. Private tongues tw ruina thu aniu rana Ravguangc ta alam khou, alammei ganv khou sa bam khang khatni alamna bam khang tiiloumei tuang tongues de. Tiki mi hei thu ministry sw khang, maansei nunc khou minister sw khang, public ministry gift swna tiiloumei tuang zat de. Corinthian khou Paul ruina guangna gaychamv tiiloumei ganv khou Corinthianmei nunc hei lwmlou the. Mi tuang church khou tei revival hei pat bam khwan e. Maansei kaguay hei Bumaengh tuang kaipat khou overflow swna bam bam khwan e. Kummei ganv khou mi tuang church khou tei service laa lana pary rana bam bammei tuang ganv khou nganvna meic ganv khat rui guang ding lana, Ravguangc rui akhang message tiilou e twna guang ding lana tongues hei sa thau khou the. Tongues hei sa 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 lana interpretation kazauh makpui khou kabam thangc tatna dungc kai dat the. Akhat rui ni guang sa dat pasan the, sa sa lana interpretation hei kazauh mana tat dat kan ra ra the. Kum bam tina mi tuang church khou tei order khatni decency samei manim sim simmei tuang hei mak khwan e. Kum tina mei tuang kaguay tei Paul ruina address swna hyloumei tuang e mi hei, correction swloumei tuang e. Nangniw pang khou tongues samei nai e tw thei interpretation kazauhna sa nina de twna sa tuang e. Private tongues bai de, tongues with interpretation samei hei bai de. Kumlana apostle nunc ruina Acts chapter 2 khou sa kamei tuang tongues ta ni bai de. Acts chapter 2 khou ziap nunc rui sa kamei tuang tongues tei thu interpretation kazauh mak ge. Chuloumei guay rui kalat kalat khou chu pat kan e twna sa e. Interpretation kazauh makpui khou. Kumlana private tongues ruina tabui bo interpretation kazauh mak ge. Ravguangc ta spirit to spirit alam bam khang de. Sa bammei pui ni gan ta mak ge, sw bammei pui ni gan ta mak ge, Ravguangc na de thaymei hei. Kumna ntaw interpretations, tongues with interpretation twna sa dat bammei zat ruina sa pat pui ganv khou meic ganv khat rui interpret swmei, amei tei sa bammei pu rui interpret sw dat twna samei tuang zat the mi hei. Kumna mei tuang tongues zat sa pui ganv khou interpretation kazauh mak ge tw tei thu, rey rey bam nina re. Nang rana Ravguangc ta kachuna bam nina re twna samei tuang e, Paul ruina correction swloumei tuang e. Padeihmei khou tongues as an intercession, intercede sw bam khang tiiloumei tuang tongues zat the mi hei padeihmei khou ruina. Romans chapter 8 verse 26, Ephesians 6 tuang 18, praying in the Spirit twna sa bammei hei meic nunc khang intercede sw bam khang, huaylou bam khang tiiloumei tuang tongues re. Mei hei apostle nunc ruina Acts chapter 2 khou sa bammei zat ta ram mak ge. First Corinthians chapter 14 tuang verse 2 khatni 4 khou sa bammei private tongues tw bammei ta ni ram mak ge. Luina e, private tongues le mei tuang tongues of intercession sa bammei hei luina e, tiki kanei hei bai bai de. Tang kathumhmei khou tongues with interpretation, interpretation kazauhmei tuang tongues zat ta ni ram mak ge, mi hei bai de. Tongues of intercession twna sa bammei tabui Romans 8 tuang 26 khou sa e. Aniu hei kaganv gay khou huayney nipui tuang thiak khou huayney thay mak ge twna sa e. Kumna mi kaguay hei huayney thay makmei kaguay hei infirmities, swanmei de twna sa e Paul ruina. Kaganv gaymei khou ai huayney ni the twmei thu thay tuang, tiki minute 5 huayneylou kan e tw e thei, huayney dat thay mak khe. Mi kumhmei ganv khou tei mi tuang tongues thei heikumna operate swmei tuang e, function swmei tuang e. Bumaengh Nthanmei ruina aniu khang guangna huayney nduangloumei, huayney nkhaloumei ta sa tuang e mi hei. Kumna mi tuang tongues thei operate swmei ganv khou burden, spiritual burden swna heikumna guang e. Maansei ganv khat khang huayneylou khang burden mpeyna khou guang e. Tabui kum bam tina cho, tabui sw bam tina cho, tabui khang kage nai tina cho, tabui thiak khou huayneylou e thagay ni cho twmei thu thay mak e. Tiki burden akhat guang e. Meic ganv khou tei mi tuang tongues thei heikumna operate sw khang the. Bumaengh Nthanmei ruina intercede swlou nina bam bam tina the. Meic ganv khou tei mei tuang tongues khou kalum khang the twna kumna sa tuang e. Now, kummei tu tu First Corinthians chapter 12 tuang verse 30 khou Paul rui than e. Meic guayna tongues thei sa dai twna than e. Mi tuang latthan hei aniu daw nimei khou katuang context theilayna daw khang kage nai e. Bible hei aniu study swmei ganv khou khatni interpret swmei ganv khou hermeneutics twmei nai e. Mi hei Bible interpret sw nimei tuang principle. Mi kiu thu aniu Bible interpret swmei ganv khou kathei thangc naimei verse ta ni, kahu khou naimei verse ta ni aniu study sw lana, pa lana Bible hei interpret sw nina re ti tuang e. Bible verse akhatna kha khuay pat lana interpret sw nuh mak ge twna sa tuang e. So, mi khou First Corinthians chapter 12 verse 30 khou Paul ruina, Do all speak with tongues? Meic guayna thay makpui tuang lat khou sa dai cho twna sa bammei tuang latdaw hei katuang context ta zauc kaimei ganv khou Paul ruina tongues with interpretation, public ministry gift swna interpret sw nimei tuang tongues tei sa bammei tuang e, mi tuang tongues zat tei sa bammei tuang e, mi tuang context khou. Kumna mei tuang tongues hei meic guayna sa mak ge. So, katuang answer hei no. Meic guayna mi tuang tongues with interpretation, interpretation kazauhmei tuang tongues zat ta meic guayna sa mak ge tw tuang the. Kummei chau tiki Mark chapter 16 tuang verse 17 khou Jisu ruina lwmloumei guay khou promise swlou e. Thow puni lwmmei kathuicna khou mi tuang sign hei pat puni, mi tuang swn sinloumei hei patna bam puni twna sa e. Mi kiu thu, they will speak in new tongues. Kaniw latthan sa puni twna sa e. Mi hei private tongues ta sa bam tuang e. Kumna mi tuang private tongues hei meic guayna sa nuh dai? Yes, sa nuh de. Meic guayna khang Ravguangc rui tiiloumei tuang dai? Yes, meic guayna khang tiiloumei tuang de. special Christian, ramei ta kaipat dai daimei nunc khang na kha tiiloumei tuang ram mak ge. Lwmloumei guay khang Ravguangc ruina tiiloumei e. Lwmloumei guay rui sa bammei ta kahawmei kaipat re twmei ta heikumna salou ni pi tuang the. Gaanvsaekc ruina, theologian gaanvsaekc ruina sa e, mi khou sa bammei tuang tongues thei China khou missionary sw khang ndiuloumei ganv khou Chinamei tuang lat hei thay mak khe. Kummei tu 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 Chinesemei tuang lat hei kamei ruina ncham thau pi ganv khou thay katumh khang tiiloumei tuang e. Lat thay katumhmei tuang tiilou puni e twna samei tuang de twna sa e. Kiu ram mak ge. Kiu ram mak ge, mei ta ram mak ge. Mei khou sa bammei hei private tongues, personal prayer language ta sa bammei tuang de. First Corinthians chapter 14 tuang verse 2 khatni verse 4 khou sa bammei tuang tongues ta refer sw bammei tuang de khou hei. Next question khou, are tongues for today? Kummei tu thei tongues sa bammei hei ntaw ganv khang dai? Yes, absolutely yes, 100% yes. Ntaw ganv khang de. Aniu examine sw zauc khou, Bible khou verse akhatna sini tongues sa bammei ram ta Bumaengh tuang kaipat hei luai kan the, sisw kan the twmei tuang Bible bam khatna sini mak ge. Apostle nunc khang na kha tiiloumei tuang de twmei tuang khatna sini mak ge. Church tuang foundation hei tintiplou nuh khang na kha Ravguangc ruina kaganv akhat khou first century Christian nunc khang na kha tiiloumei tuang de twna saloumei tuang Bible bam khatna sini mak ge. Gaanvsaekc ruina First Corinthians chapter 13 tuang verse 8 khou ruina 10, tongues will cease twmei tuang latkaeng ta kaniw ruina quote sw pat lana si, tongues twna sa bammei ram ta Bumaengh tuang kaipat kaguay hei amaan kani de twna hylou e twna sa e. Nthuihmei tei guang pwkhou twna sa e. Kaniw rui ning e, nthuihmei twna sa bammei tei Bible tei the twna ning e. Kalam thu mi ganv khou tei chithi swna, letter swna heikumna hy bammei tuang de. Meic guay hei kabam baih baih khou ruina khum kaduai lana Bible twna kasiamh pat re tu tha, tongues tw bammei kaguay, kaipat tw bammei kaguay hei amaan kani de twna kaniw ruina mei tuang thiak khou interpret sw e. Kummei zauc tiki mi tuang interpretation hei nchumhmei dai? Kiu ram mak ge, nchumhmei tuang interpretation ram mak ge. Scholars gaymei ruina, theologians gaymei ruina heikumna sa puni e, perfect tw bammei ta Bible ta refer sw bammei tuang ram mak ge. Tiki Jisu Khrista ruina guang dat nimei tuang kaganv ta refer sw bammei tuang de twna sa puni e. Kumna mi tuang verse khou tei tongues will cease, tongues sa bammei, thay makmei tuang lat sa bammei kaguay amaan kani de tw bammei ta, mei ta na kha aniu pa ri khou, prophecy sa bammei ni amaan kani de, tongues sa bammei ni amaan kani de, ningting ni amaan kani de twna sa e. Question, prophecy hei amaan tha? Amaan mak ge. Operate sw bam de, function sw bam de. Ningting hei amaan kan tha, mak kan tha? Bible gang thena amaan mak ge. Kage nai ran nai ran ranna bam bam di e. Ningting hei mbu kuna bam puni di e. Kummei tu thei tongues na ta aniu khuay pat lana sisw the, mak khe, amaan kan the twna sa nuh mak ge tw tuang e. Nthuihmei tei guang pumei ganv khou twmei kiu, Poubauhmei Jisu Khrista guang dat pw khou thu, tongues sa bammei, Bumaengh tuang kaipat sa bammei, prophecy sa bammei, thaymei, ningting kaguay hei amaan kani de twna samei tuang e. Next khou ruina biblical khatni historical evidence hei ni aniu zauc zauc khou, Jisu Khrista ruina Mark chapter 16 verse 17 khou sa e, Those who believed, they shall speak in new tongues. First Corinthians chapter 14 tuang verse 18 khou ni zauc e tw thei Paul rui sa e, ai Ravguangc ta thuanc ku e. Kalam kiu thu nangniw meic guayna khang suang sini ai rui mbuna tongues khou kalum e, tongues khou ai huayney e twna sa e. Paul hei New Testament tuang Bible gaymei kamei rui hymei tuang e. Peter rui nganvna sa e, Paul ruina hy bammei tuang kaguay hei, Paul rui dinc bammei tuang kaguay hei apostle nunc khang nganvna thay kukmei asaekc nai e twna kumna sa kan e. Paul hei revelation rui padik e twna kumna sa e. Now khou hei Paul ruina sa e, First Corinthians chapter 14 tuang verse 2 khatni 4 khou ta, tongues kalum bammei ganv khou maansei ganv khatna si thay mak ge, Tiki kamei Ravguangc ta kachu bammei tuang e, ntheiloumei tuang kaguay ta kamei sa bammei tuang e twna sa e. So, ai lwm e, tongues khou Paul hei gayna kalum tipui zaeng khou ruina, Ravguangc rui kakhang revelations after revelations after revelations mpeyna kha kakhou tiilou the. Kum twna mei kaguay paan khou ruina kamei Bible hei gayna hi ngam bammei tuang cho twna ai kakhat e. First Corinthians chapter 14 tuang verse 39 khou ni sa dat e. Do not forbid speaking in tongues. Tongues khou kalum bammei, tongues sa bammei nunc tei khamlou rio, thinglou rio. Sa dat nuh mak khe, twna thinglou rio, twna sa tuang e. Tau ganv khou, church khou, pastor azuh, theologians azuh ruina forbid sw bam e, thing bam e, oppose sw bam e, khanlat bam e, sina sa bam e. Tongues sa bammei nunc tei heresy, heretic, dinclatmei, cult khou involve sw bammei nunc kumna kaniw ruina chaklou bam e. Well, nang Ravguangc tuang latkaeng tei serious swna lai thei, lwmmei tw e thei, nang thinglak nina re twna sa ni e. Nang ruina mi tuang First Corinthians chapter 14 verse 39, mi tuang verse theilayna, tongues sa bammei tei nang forbid sw bammei thei, kham bammei thei, thing bammei thei, khan bammei tw e thei, you are disobeying the scriptures. Ravguangc tuang latkaeng ta nang piu makmei the. Ravguangc tuang latkaeng ta nang liam bammei tuang the. Kalam thu Bible rui sa e, tongues sa bammei nunc ta forbid sw rio, thinglou rio, khamlou rio twna kum sa e. Tongues twna sa bammei hei aniu ruina Acts tuang book khou ni zauc kai e tw thei, Acts chapter 2, Bumaengh Nthanmei guanglou the twmei tuang evidence hei tabui khou rui thayna, they spoke in tongues. Acts chapter 10, Cornelius kai khou Peter ruina gaychamv dinc bammei ganv khou, Bumaengh Nthanmei meic nunc khou, lwmloumei nunc khou guanglou the, padiklou the twmei akumh khou rui thay kan tuang, they spoke in tongues. Acts chapter 19, lwmloumei nunc khou Bumaengh Nthanmei guanglou the twmei akumh khou rui thay kan tuang, they spoke in tongues. Biblical, historical evidence hei ni nai e tw tuang e. Thowkumhmei ruina tongues sa bam tina, church ruina reject swmei, oppose swmei, heretics, dinclatmei nunc ramei tw thei, latmei tuang riakdin khou lwmlou bammei the twna, criticism, rejection, zakmei mpeyna kha ariuna bam bammei nai e tw e thei, ai ni mei tei ariulou e, kumna hurt sw e, aniu tuang lungning kabiumei nai e. Kum bam sinina, nang khou encourage swlou ni e, be bold in your love for Jesus. Bumaengh khou bauna taguat bam o twna salou ni pi tuang the. Keep on speaking in tongues. Tongues nang sa bam e tw e thei, heikumna sa bam o. Gaanvsaekc ruina sa rio twna forbid sw bam the tw puna nang sa tanmei tuang sw rio. Bible ruina mpeyna kha encourage sw e. Smith Wigglesworth ramh mak ge tw e thei John Zelek, kaniw ti hei Ravguangc ruina 19th khou piu tei piuloumei evangelist nunc pang the. Kaniw tuang ministry khou taanv dai taanv dai taanc pat bammei tei howpui ganv khou kaniw ta kau guang lena interview khou than khwan e. Nang tuang ministry khou hei di tei daihmei tuang taanv taanc patna bam bammei kaguay hei, what is your secret? Kaniw rui sa e, I prayed in tongues a lot. Tongues khou ai mpeyna kalum e twna kumna sa e. So, Bible rui ni sa e, thow puni tongues khou kalummei kamei tei Bumaengh khou thay makmei tuang, ntheiloumei kaguay ta kamei sa bammei tuang de, Ravguangc ta kachu bammei tuang de, karana kata build up sw bammei tuang de twna kumna sa e. Jude 20 khou ni sa de e, build up your most holy faith twna sa e. So, tongues khou Bible ruina kalum khang encourage mpeyna kha sw e. Paul rui sa e, baih baih baihmei Corinthianmei nangniw guayna khang suang sini ai tongues khou mbuna kalum e. Kumna ai mi zaeng khang rui Ravguangc ta thuanc ku e twna sa e. Private tongues tw bammei thu nang tatna tatna kalum nuh de, dungcna kalum nuh de, zipna kalum nuh de, nap ganv suangna nang kalum nuh de. Gaanvsaekc rui kakhan bam nuh e. Kummei tw e thei mi tuang tongues thei ai akumhna laa nina. Well, you have to believe and ask in faith, in childlike faith. Alau tuang ram lwm khou, Ravguangc khou lwmna nang nai nina the. Mi tuang kaipat hei akhang the, akhang gay khang, akhang gaeng khang Ravguangc ruina tiiloumei tuang the twmei ta thayna, lwmna nei nina the. Gaanvsaekc ruina mi khou hei oppose sw nuh e. Ravguangc rui ningmei e tw e thei thu, nei dat bam mak sini heikumna tiilou rap nuh the ki. Ai ruina nei bam mak sini, ai rui sa bam mak sini, karana puak pat ra kani tuang de, karana guang rap kani tuang de twna ning bam nuh e. No, no. That is not the way. Ravguangc tuang Bumaengh ruina operate swmei tuang thiak rap mak ge mi ta. Mi kumna than bammei, mi kumna ning bammei nunc khou mi tuang latthan hei than zauc ni e. Bible rui sa e, meic guayna Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlouna ringh bam laa kanmei ta Rav ruina kahaw e twna sa e. Maansei ganv khatna sini thei kanmei, amaan kanmei tei Rav rui kahaw mak ge twna sa e. Kummei tu tei thu meic guayna kanloumei laatow tha, ringh bam laatow tha, Bumaengh ringhmei laatow tha. No. Ravguangc ruina meic guayna ringh bam laa kanmei tei kahaw bam sinina, they still have to believe in Jesus. Kumpu khou ruina Ravguangc ruina kaniw ta kanlou khang de. Lwm lana ata kanlou tho twna kaniw huayney khang de. Romans chapter 10 verse 13 khou sa e, Whoever calls upon the name of the Lord shall be saved. Samei ta kumna tongues twna sa bammei, private tongues twna sa bammei hei meic guayna laatow kanmei, meic guayna sa bammei tei Ravguangc ruina ningmei sw bam sinina, we still have to believe it. Aniu lwm nina de, mi hei Rav ruina akhang gay khang, akhang gaeng khang tiiloumei tuang e twna lwm nina de. Ai samei ta Ravguangc kahaw e twna lwm nina de. Kumna lwmna Ravguangc khou nei nina de. Gaanvsaekc ruina nei rap twna laatow bam nuh e. Gaanvsaekc khang ruina hapta nei guang nuh e, bu nei guang bam nuh e. Ravguangc khou aniu nei nina de. Thowkumhmei gaanvsaekc ruina mi tuang video hei zauclou pui ganv khou, ati hei Pentecostal tina ni, Baptist ti mak ni, baihmei ravchap tina ni, dinlatmeipu tina ni twna ning nuh e. No, no. Kiu ramh mak ge. Ai Baptist de. Baptist tuang denomination khou bam bammei de. Acts khou sa e, Paul ruina Bereanmei nunc khou guangna gaychamv diloumei ganv khou, Bereanmei nunc pang hei Paul thu apostle di the, kumna kamei rui ditmei guay thu nchumh bam kan di the twna laa rap mak ge twna sa e. Kaniw kai thangc tat dat lana, kaniw tuang Bible tei phak pat lana, Paul rui dinc bammei le, mi tuang Bible khou, scripture khou hylouna bam bammei nchamc dei cho, nai dei cho twna kaniw zauc lana lwmlou khwan e twna sa e. Kum tina kaniw ta Bible ruina recommend sw e, they were more noble, ningting diakmei nunc e twna Bible ruina record sw e. Zemei thiu, ai rui dinc bammei kaguay hei biblical, scriptural sw mak ge tw thei reject sw do. Nang ruina king ni bam sini, nang rui laa ni bam sini, ai rui dinc bammei hei scriptural, biblical sw mak ge tw thei reject sw do. Tiki nang rui laazih bam sini, kahaw chak mak bam sini, Bible khou nai e tw thei, scriptural sw e tw thei, aniu laana lwmlou lana tagut bam nina the. Gaanvsaekc ruina ning e, tongues hei thu Pentecostal khang de, Charismatic khang de, Baptist khang rap mak ge twna ning e. Ravguangc tuang lat hei meic guayna khang tiiloumei tuang de. Mi hei Baptist tuang gaychamv the. Mi ruina Pentecostal nunc khang tiiloumei gaychamv. Mi ruina Charismatic nunc khang tiiloumei, Seventh Day khang tiiloumei, Catholic khang tiiloumei gaychamv twna sa mak ge. One gospel for all people. Meic guayna khang Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv hei akhatna swna tiiloumei tuang de. Bible khou sa e, Jisu Khrista ruina, nangniw pupouc thangc ruina dinc kadai, dinc kadai, kadai kaimei tuang riakdin kaguay ruina, Ravguangc tuang latkaeng tei tina empty, tina void, nsa karaeng ti talou the twna sa e. Tina powerless ti swlou the twna sa e. Zemei thiu, nang tuang denomination hei Baptist khou rui bam nuh e, Charismatic khou rui bam nuh e, Pentecostal khou rui bam nuh e, Catholic khou rui bam nuh e. Ravguangc tuang latkaeng ru khou aniu tuang church denomination kaguay ta lou nuh mak ge. Ravguangc tuang latkaeng bangc khou denominations kaguay hei heikumna submit sw nina de, surrender sw nina de. Only the word, Ravguangc tuang latkaeng tana aniu pa lana, lwm lana, practice sw lana, taguan nina the. James khou sa e, Be doer of the word and not hearers only. Rav tuang latkaeng hei chumei na sw rio, tiki practice swmei, taanmei nunc sw o twna sa e. So, aniu meic guayna Ravguangc tuang latkaeng khou lwmlouna taguan bam kho. Ravguangc tuang latkaeng ru khou nang tuang denomination ta lou rio. Ai Baptist de. Kum bam sinina, Ravguangc tuang latkaeng khou guang e tw e thei thu, when it comes to the word of God, I will not bow to the opinions of my people. I will not bow to the opinions of my denominations or my clans or my church. Atuang phuamling tei, atuang denomination tei, ai chakhwang sw de, ai nzian de, kum bam sini Ravguangc tuang latkaeng khou guang e tw e thei thu, kaniw tuang opinions, kaniw tuang traditions kaguay khou ai khatna sinina bow sw tuang mak ge, submit sw tuang mak ge, Ravguangc tuang lat khou na ai tak ni de. Ravguangc tuang latna de ringhmei. Ravguangc tuang latna de kanlou ngammei, tiduaklou ngammei. Amen. Thowkumhmei, mi tuang prayer language, private tongues, ai ni lou ni e, ai ni sa ni e twmei guay khang kalumlou puni e. Ai ruina tongues laatowmei ganv khou tei, arum khou arana dungc bammei ganv khou e. Meic ganv khou tei tongues nai e twmei ni ai thay mak ge, Bumaengh tuang kaipat lam thay mak ge, Bumaengh tuang kaipat azuh nai cho twmei ni ai thay mak ge. Ai ruina suai bammei tuang ravsuai hei simple swna ai nai bam khwan e, Poubauhmei, padiklou o, nang ta ai kahaw e, nang ta ai nzian e, akhou nang Bumaengh padiklou o twmei na kha ai nai bam khwan e. Mi nung tei Ravguangc tuang Bumaengh ruina akhou guang a padiklou khwan e. Kumna meic nung tw ruina 2018, meic nung tw ruina ai tongues khou sa thau khwan e. Nang ni nang tuang room khou zi bam nuh e, nang tuang taanv bam khou bam nuh e, you can ask the Lord by faith. Lwmna nai pui ganv khou Rav ruina tiilou puni e twna salou ni pi tuang the. Mi tuang tongues tei ministry taanv bammei nunc khang aram mak ge, business khou khang ni de, school khou bammei khang ni de, doctors bammei khang ni de, kailou taanv bammei nunc khang ni de, ministry taanv bammei nunc khang ni de, meic guayna khang Ravguangc ruina tiiloumei tuang de, lwmloumei guayna khang tiiloumei tuang de twna salou ni pi tuang the. Thuanc ku the Poubauhmei, nang tuang latkaeng khang ta. Mi tuang paring kingna bam bammei kaguay khou nang tuang Bumaengh Nthanmei ruina fill swlou khang huayney pi tuang the. Father, I pray that you will release your anointing, you will release your Holy Spirit. Kaniw guayna ruc khou guang lana empower swlou khang, kaniw khou padiklou khang huayney pi tuang the. Receive by faith in Jesus' name. Stobre kha vashte, ledi da ma kha buroko bashte, sida la bari khanamanda la broko, shedi la kada ka vashida la bari khanamanda, ya ya broko bashte, reka madi da da bashte, robo ko vaka reka mashte tete, leke di la bari kha va vele khele khele voshto lobo, zida la bari khanamanda la broko. Fill them, Holy Spirit. Fill them, Holy Spirit. Fill them, Holy Spirit. Poubauhmei nang ta thuanc ku the, mapung phamei tuang panty khou mbu thau bam kan di tho. I sealed these teachings. I seal these prayers in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Rav ruina nangniw khou gayna suaihiam tiiloumei sw kan diu.